Nam mipite ho in nahethem uvin lang, injo a chu network hoilou jeh ahi, ama lama disconnect kha ji ahin, hia chu sopi u le nao ho, nei nahethem diu vin, themna avelin kahin nei kit e. Tuni kho, tuni lha phat na isei diu chu ahile, ihet ma bang uva hin, achesa nisim gup nikho a, Imphal tolpi a imelma ho toh chamna sem dinga talks aganei u, hiche thu a hi phat chomcha houlimna inei diu ahin. Kahin bol ji le hi network hi hoilou jeh ahi, iti sei ding ham, connect pa hi fail lele ji in na. Hijeh chun tua chu kahin kisem to tan. Nam mipite ho, ana lunghang hih uvin lang. Chule, tuni jong hi live hi neokhat kahung gei jep tan. Kin le dong tampi akinei jeh a chu live hi neokhat kihong mata pung 6 makhai ahilou a le agei pen a hi pung 7 ho vel a hi live hi bol teitei ding ti hi keima target khat jong ahin, ahinla kahin bol thei tapon, toh le tham lai ahi jeh chun akiboi in, deibang tah hi live ho hi timing chat chat a hung kibol jou lou ding ahi jeh chun, ka YouTube family ho in nei nahethem uvin ti chu amasapen a themna kahin nei ahin, chule tu le tu a ka live join hin bol a, ngailu a nam mipite ho in, share nabol uvin lang najaona group ho in, chule eiho, eiho khom u hite. Live join themkhat ahung tam diu phat teng le hin, thusoh ho chu ana pan u hitin, hiche masanga chu neocha cha houlimna ana nei khom u hitin, ahithei dinga le live a hin eiho Kukiland gamsunga um ihiuvin, khantou dungjuia vang chun jat dang ho pao hi tho thei ahi, ahinla kadeisah chu ahile eiho pao hin, eiho u hite, eiho pao in comment hin bol uvin ti chu nam mipite henga avel a ngehna le hetsahna kahin nei kit ahin, chukit teng le microphone hi kimang ahin, konkhat microphone ho hi akisuh lou jong tampi aum ji in na. Hijeh chun ipi pi na hile ka o hi najah thei uvam, najah thei lou u ham ti chu, comment in hin sei uvin lang, ka o hi hoisel a kicheh nam, akicheh hi a jong le akicheh poi ti ho hi hin sei uvin. Ban teng le thusoh ho, gamsung thusoh ho ihin sei pan diu ahin na. Ipi na hile nam mipite tuni lha phat a Nampi Media channel live join hin bol a, ingailu a ka nam mipite ho jouse amasapen in kangailutna le kajana salam kahin bol in ahi. Chukit teng le Colony li a um ingailu a nam mipite ho in tuni chan geiya Nampi Media nahin tosotna jal uva dam jinga kei jong ka um in, chukit teng le Christa jal a kangailut chan khompi ka nam mipite ho jong muntina idam diu katahsan in, hijeh chun Pathen kathangvah e. Chukit teng le Kukiland gamsunga um nu le pa, sopi u le nao, loi le pai ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Paocha Haokip, inge sopi nang jong nilhah pha. Chukit teng le kasei nom thupi pen chu ahile thusoh ho isei masang uva hin, live join hin bol a nam mipite ho in najaona group min, live kahin bolna hi, Nampi Media live kahin bolna hi share nahin bolpi uvin lang. Akimbalai a thusoh akisei chai lang phat teng le hin sopi u le nao konkhat ho in comment ahin bol ji in, point khat na chu hin thah sei kit no, ahilou le point ni na chu hin thah sei kit no ti hi tampi aum ji in na. Hiche phat teng le khun ahahsa deu ji in, ahahsa deu kasei nom lou ahipon. Nam natong dinga kium ahin, nam mite thu thu akihe e na. Ahinla, kahin sei lona ajeh chu ahile hin, ana ngaisa ho ding ahin, avel avel a, thusoh ngai tabang ahin aum ji in, hiche phat teng le khun, anong kai ji in na, hiche ho aum louna dinga chun, live hin jol a, live join hin bol a ingailu a nam mipite ho in, share nahin bolpi uvin lang, chukit teng le Nampi Media channel subscribe bol nailou ho in subscribe nahin bolpi uvin. Hichu Nampi Media in nam mipite henga temna le hetsahna avel a kahin nei kit ahin. Tuni Lhajing nisim 14, kum 2025, nilhah thusoh, Nampi Media pat nam mite in thusoh hin ngai, ka ngailut ka nam mipite ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Tu nilhah phatna nam mite toh kihoulimna phat chomcha ina nei diu ahin, point tampi jong seipoi tin, point ni ham thum ham bou sei u hite. Point khatna chu hi a le, achesa kum gal ahat laitah a Lamjathang in Kukite eiho doudalna dinga ama in na ana tohna chungchanga village volunteer ho in phona ana neina chungchanga chun, hiche thu a point khat a ina kihoulim diu chu kit ding le, lhajing nisim 14, tuni kho a Manipur gamsunga cheng Kacha Naga ho in Imphal tolpi a pat a Senapati district chan hi lampi a gari tampi tol ding chu kit ding le, amaho in 79, 79 independent alhin nikho amaho in aman chungchanga hi phat chomcha houlimna inei diu. Point thum channa chu hi a le, achesa lhajing nisim 6, kum 2025 nikho a Thadou Inpi lamkai mi 17 in Imphal tolpi agache chungchanga Assam Kuki Inpi in Chonkholal Lhouvum chunga action alah dan le nam mipite het dinga thuphon ahin neina, hiche point thum a hi tuni lhah phatna kihoulimna phat chomcha ina nei diu ahin, injo thusoh ho akichai lang phat ding le hin, comment ho jong hi ihin sim lhah diu ahin, amasapen in thusoh hi ana pan masa u tin, a point khatna chu hi a le hin, achesa nisim 6, kum 2025 nikho a Imphal tolpi a imelma ho toh talks ganei peace thu a chu kit ding le, keiho hi Thadou kahiuve tia amaho in Lamjathang lamkaina aga kalson nauva jong chu Thadou lamkai Pu Chonkholal Lhouvum ama jong atahsa tah aga jaovin ahi. Chu kit ding le ama in nam mipite het dingin clarification in thuphon khat chu kit ding le ahin nei jin, hiche thuphon a ama in ochang ngailou tah a ana seina thu ho chung, hiche jeh a chun Assam Kuki Inpi ho in ama chunga vohcha thasah ding, salam satsah dingin thuphon ana nei jin ahi. Chu kit ding le Kuki Inpi ho kom hihen lang, KIA lamkai ho koma jong ngaidam akithum ding, nam mipite ho koma jong ngaidam akithum dingin hetsahna le thuphon ahin nei kit in ahi. Hitabanga igamsung uva deilou umtah thilsoh chu kit ding le, konkhat ho in sopi u le nao in news kahin sim, chule nam mipiten het dinga poimo ho thu le la ho ka channel a kahin upload phat ding le khun, thuchang ngailou tahtah ti chu nahin sei jiuvin, Assam langa um Thadou ho in Manipur boina ipi dinga hung kikum u ham ti ho po hi comment nahin bol jiuvin na. Hiche ho hi bol ji pou hitin, ipi ham tile thakhat ihiuvin, eiho hi achom chom a kikhen thei ihi pouvin, hiche jeh a chun hitabang comment ho hi bol lou dingin nam mipite henga ngehna le temna Nampi Media in kahin nei kit e. A point nina ilut masang uvin, live join hin bol a nam mipite ho in jong comment hin bol uvin lang, ipi ham tile live hung kibol lona ajeh ahi a le hin nam mipite in ipi lunggel inei uvem, tu le tu a hi nam mipite hin ipi lungtup inei uvem ti pa hi sei het theina ding le khat le khat kihou theina ding jeh a hi live hung kibol a, live a thusoh hung kiphong ji ahi ti chu nam mipiten ina het diuvin temna hung kinei kit in, a point ni chana chu ana lut tau hitin, achesa kum a chun Lamjathang hin eiho Kuki chate doumana in ama hin press release ahin, chule thil tampi hi social media platform mangcha in ama hin na ana tongin, hitoh kilhon a chun village volunteer ho in Thadou lamkai Lamjathang chu hilna ana nei uvin, video khat hi nasatah in ahung viral in arms puma, hiche video chu imelmate Meitei ho hin nasatah in amaho in thuphon anei uvin, Kuki thingnoi ho in Thadou lamkai Lamjathang chu warning ape kiti po hi amaho in achesa video ho, achesa thu le la ho hi athah beh in imelmateu Meitei ho hin ahin thah update kit uvin ahi. Hiti ho tabang deilou umtah thil ahung solona ajeh chu hi a le hin, Kuki Inpi in jong, chule KSO in jong, agamkai a Kukiland gamsunga um Kuki Inpi ho in jong nam mipite het dinga thuphon ahin bol lonau ajeh chu hiche ho them, hiche ho hi ahi jin, social media mandan ihet lou phat teng ule hin Kuki chate hin gal le tol nei lai ihi jeh uva hin, igalmite uva hin pansatna ding thil tampi hi ahin hol nom jiuvin, hiche ho point ho amu louna ding, chule thu le la imacha hetchenna bei, nam thu hihen lang, nam lamkai ho thu hihen lang, A to Z ipi hijongle hetchenna bei a social media thil post lou ding, thil tahdoh lou ding atina chu hiche ho jeh jong ahi in na. Hiche jeh a chu nam mipite ho in nam lamkai ho press release ahin bol u, nam mipite het dinga thuphon ahin nei jong ihet soh kei diu katahsan in, jui jong ijui soh kei diu hi katahsan in, hiche jeh chun nam mipite hengin jong kipa thu avel in ahung kisei kit in. A point thum channa a chun tuni kho a Manipur gamsunga cheng Kacha Naga ho in Imphal tolpi a pat imelmateu chenna, Imphal tolpi a pat amaho chenna Senapati chan gei hi gari neo a amaho rally che diu, amaho flag akitah diu ti ahi. Tuni kho a Kuki chate tampi hin ina lungboi pen diu aban teng le ina lungdon diu chu ahi in, Meitei ho in amaho social media ahi in, chule Facebook page adang adang a social media imu diu jong katahsan in, Naga ho Kukite, Kukiland gamsunga hin free tah in ache thei tauve, ahilou a le konkhat chun Kuki toh Naga kikah hin kichamna aum tai ti ho po hi thulah thei, thuman thei jong khatcha hi ana sei pouvin na. Ipi jeh a chu amaho hin agari uva flag akitah uva cheu ham tile, amaho hin social media kimu dungjui le news kimu dungjui a hi thuphon kahin nei ding ahi in. Amaho hin 79 kahet khel lou a le hin 79 channa independence anikho alhin tah jeh a chu amaho hin bike a Imphal tolpi a pat a Senapati chan hi amaho in rally cheu ahi. Chukit teng le jingkah langa jong chun WhatsApp group ahi in, chule social media platform chom chom a hin Kangpokpi District Kukiland Thounangpokpi kiti muna chun amaho in flag khat, amaho nam flag khat hi atahdoh uvin, chule hiche a jong chu Kuki chate in eiho nam lamkai ho ahi in, chule adang dang ho hi nasatah in demna ina nei uvin, hiti ho tabang ho hi bol lou ding ahi in. Hiche jeh a chu nam mipite hin hamdan, paodan, chule thil bol ding dan ho jong hi neokhat ching thei diu hite ti chu nam mipite henga avel a hetsahna le temna hung kinei kit ahi. Nilhah thusoh point thum tuni a ding hichan in kichai tan, tuhin live join hin bol a nam mipite hon ipi hetnom nanei uvem, chule nalunggel u ipi ham ti chu comment hin bol uvin lang, eihon discuss bol khom u hitin, tuhin comment simlhahna hin nei tang kating. Paocha Haokip. Hi, nilhah pha, hinge sopi, nang jong nilhah pha. Ka live, Nampi Media live join hin bol jeh in nachungin jong kipa thu kahin sei e, nang jong nilhah pha. Lamchathang Touthang, ama hin message a delete tan, ipi asei ham vang chu kei pon. Sopi, ka live join nabol nalai a le ipi nasei ham ti chu avel a nahin sei kit dingin. Akihe nom in na, itia, ipi ham, live join in bol a, ingailu a, chule i subscriber hon message ho delete ahin bol ji phat teng le hin, ipi ham, eijong ilungthim ji, chule live in bol ho jong alungthim ji in na, hiche jeh a chun message ho hi ahithei a le hin delete hi bol ji pou hite, anom thei ji pon na. Mi hom. Kuki hi koi koi ham? Kuki hi koi koi hi da ham, chuchu le seilou a, Ipi ham na sopi, kin Kuki thu, Thadou thu, Hmar thu, Lusei thu, aban teng le Mizo thu ho hi kin, ipi ham sei jong kasei nom pon, chukit teng le asei dinga eiho in nam lamkai ho inei uvin, lekha them tah tah ho inei uvin na. Hiche jeh a chun nam thu hi kin sei jong kaha sei behseh nom pon, ikum jong achapang nalai in nam thu sei dingin jong aki fit nai pon, Pathen in pha ahin sah le ikum le lha jong hung che intin, chule ihetna jong hi neokhat hung kibe lap lap intin, hiche phat teng le chun hung kisei nante, tu le tu dinmun in vang, Kuki hi koi koi ham, chukit teng le Thadou hi koi koi ham, titi ho hi phung le chang thu ho hi isei lou diuvin temna kahin nei kit e na. Ipi ham tile tu le tua eiho ikiboina pen u chu hi a le hin, hiche thu jeh a hi eiho ikiha boi u ahin, hiche jeh a chun nam boina thei thu ho hi sei pou hitin, chule kin jong ipi ham explain jong kabol lou ding ahi. Ijeh inem ti a le hin, eiho, hiche kin explain kati dan chu, Kuki hi koi koi ham tia thudoh nahin nei chu kin explain bol ing kating, hilchetna kin hin nei kit lang, in jou phat teng le lamkai ho thuphon chu kapal keh kha ding ahi jeh chun, neina hethem in lang sopi, aching athem, eiho in Kuki nam sunga jong aching athem lamkai tampi inei uvin, amaho in jong asei soh kei tan, chukit teng le athu nahet nom a le kin jong ka video in kahin upload in nam lamkai ho houlimna phabep hi kahin upload in, hiche a kon in jong chu nana ngaidoh thei ahi na, sopi, nommo phamo nasa hih in, kipa um in, ka live join nahin bolpeh jeh in jong nachung in sei jou lou kipa thu kahin phong e. Go. Janpha sopi. Hinge sopi, nang jong janpha. Live join nahin bol jeh in jong nachung in kipa thu kahin sei kit in. Athang, Kuki ho gam iti hung lut thei u ham? Kuki ho gam ipi ti hung lut thei u ham ti dan chu detail tah in na, phatechan hin sei in na, ipi ham tile, eiho Kukiland gam sung ipi ti hung lut thei ham tile chun, kin jong athu hi kaha het behseh pon, ipi ham, chilang thu ho hi akhoh le amahon jong phalna jong kilah mai thei u na, ahinlah WhatsApp group, aban teng le Facebook page a ka muna khat a chun ipi ham tile, Kaungpi SP pa komin jong ipi ham amaho hung lutsah lou ding ti ahi thu kipe ahin, ahinlah ating poi ti hin, aban teng le Meitei ho politics alut ne ti thu jong hi akimu jap jam in thusoh chom chom a kona chun, ahinlah nam lamkai ho a kona in imacha hetsahna thuphon nam mipite het dinga ahin nei nailou ahi jeh chun, kin hiche thu a hin imacha comment kin kaha bol nom behseh pon, chujongle athu kihet chen lou ho thu hi eima lunggel suhto mei mei a kin tuin, nangin thudohna nahin nei pa chu kin hin sei lang, ijou phat le kasei khel jong hung um kha thei ahi jeh chun sopi, na thusei hi donbutna kahin pe thei lou ding, nam lamkai ho a kona hetsahna le thuphon ahung um teng le hetsahna kahin nei kit ding ahi ti chu, sopi Thathang, nei thudohna pa chu kin hiche a hi reply kahin bol hena, nommo phamo ana sa hih in lang, athu kihet het chu kan hetsah pei pei diu nahi, nam mipite ho kipa um in ka live join nahin bol a, chuteng le comment nahin bol jeh in jong, nachung in jong kipa thu kahin sei kit e. Thangboi Haokip. Nam mipite i lamkai ho thusei ding nganse phot phot leu hen. Hinge adih e na, sopi na thusei chu, sopi Thangboi, kipa um in, comment hoitah nahin bol in na, ipi pi nahi le i nam lamkai ho, nam lamkai kinei ahi. Kin live kahin nei seh le hin kin hiche thu hi kaha sei jing kei khat ahi na. Kelngoi jong khu aching tup bei a vah mang thei ahi. Hibanga chu gancha jong aban teng le ipi hitah tah XYZ mihem chan gei a hi aching tup a um lou a le hin, mihem hi kivah mang thei aban teng le, imacha hi kipachan thei lou ding, kilolhing thei lou ding ahi jeh chun, eiho nam lamkai ho hin i tosot u angai jin, chule nam lamkai ho thil jouse a hi i ngansi phot phot u angai jin ahi na. Mipi movement ahin ngaichat phat teng ule, eiho nam lamkai ho in nam mipite henga thuphon ahin nei diu, chule hetsahna ahin nei diu ahi. Eiho nam lamkai hi ipi dinga kinei ham, leader ipi dinga kinei ham ti le hin, leadership umna lou society chu aching athem tam jong le hin panna bei hi ti hi. Pastor Solal in asei khat na chu le, keiho Touthang ho hi student ka um pouvin, teacher ngen chang ka um jeh uva hi keiho nam sung boi hi ati hin na. Hibanga chu lamkai umlouna society chu aching athem, ijat in tam lheh henlang, ijat in um jong le panna bei hi ding ahi. Kipa ume sopi Thangboi Haokip, comment hoitah khat nahin bol in, hijeh chun nachungin jong kipa thu kahin phong e. Sopi le nao hon lunggel seikhom u hitin, chule kasei nom pen khat jong aum kit in, seinom khat jong ipi ham tile thusoh hi kin nilhah lang phat le hin thu hi kaha sei behseh ji lou hin na. Khat comment khat ahung kit in kasim u hite. Lamminthang Khongsai. Kipa ume sopi, live join nahin bol kit chu. Jan nilhah jong live join nahin bol in, tu nilhah jong live join nahin bol in, hijeh chun nachungin jong kipa thu kahin sei in, chule nilhah pha, sir. Sir, kahin seinom chu ahile, nang hin sei dinga kadei khat aum e, lungset tah in, VV ho hi genthei tah a aum u, aum uvin, ipi ati le, ipi ati le, aji acha doctor la, achi nom, ipi ati le, doctor la, achi na pau hoi ja um. Ipi nasei na ham mo? Nasei dan chu hile, thusei kahethem thei hi na sopi. VV ho, aji acha ho agenthei ahahsat phat teng ule, kithopina anei pouvin nati na ham, ahilou le ipi nasei na ham khatvei nan seichen thei kit ham? Khatvei in seichen kit o, sopi. Kei sei dinga chu ipi nadei ham? Ipa chu hena. Nangin kei, kin kasei dinga nadei aum jeh a chu kin jong nang thudoh kahin nei kit na hin na. Avel hin thah sim kit ing kating. Ipi ham tile, nathusei chu kichen chan a hi, esela kahet thei behseh lou hin na hia chu. Sir, kahin seinom chu ahile, nang sei dinga kadei khat aum e, lungset tah in VV ho hi genthei tah a um ahi uvin, ipi ati le, aji acha te doctor la achina pau hoilou aja. Okay, okay. Kahethem te, kahethem te na. Hoilai gamkai ham, sopi Lamminthang, hitabanga VV ho aji acha te, anu apa te, adamlou hospital a apui phat teng le doctor ho in phatecha ahoupi lou, chukit teng le ochang ngailou a, aseina location chuteng le a hospital min jong chu khatvei nahin tahdoh thei ding ham? Hiti jou phat teng le athu hi hung kisei ding ahin na. Ijeh inem itile hin, isopi pa uvin tua chun point hoitah khat ahin sei in. Asei dinga chu VV ho hi agenthei thoh dan hi mipi ho in ihetsoh kei u hi. Amaho hi eijong gal le tol ahat laitah chu phat chomkhat hi frontline a ana kium a, duty ana kibol a, genthei nasatah a ana kithoh ahin na, ithi ihin kihet lou. Iti kah le ipi ti dam firing mun a kium a, hitia chu nasatah a genthei ana kithoh ahin, hiche jeh a chu VV ho, village volunteer ho genthei thoh dan hi in jong kihe ahin, ipu ipa teuvin asei ahin, voh e chon khalou hin voh e anamset ahepoi ti banga chu, amun a field a ga um lou ho chun, ipi ham, genthei, hahsat, anup, ima jouse asat adap, koiman ahet lou hi. Gal a panga kona mi ho thu kisei, gal a kona hiti hi khuti ti ho, a field a um ho bou hin kihe ahi na, hiche jeh a chun sopi Lamminthang Khongsai, nangma in nathusei chu point hoitah khat nahin bol in, chuphat teng le comment hoitah khat nahin sei in na, nahin bol in. Hiche hoilai hospital ham, chule hoilai mun ham, khatvei nahin sei thei ding ham. Chuphat teng le chun athu hi hung kiphong ding ahi na. Jangkhogin Touthang, bro. Koi kho nahi ham? Sopi kei hi Saikul lang ho kahi in na, Saikul H Jangnom. Saikul H Jangnom ti chu Bileilhang kho ahi in, ahinla. Tu le tu a va, thunop lai a chu Imphal First MR a khu kana um u ahi in, ka pianna chu hi le Chassad ahi in na. Aban teng le gal le tol ahung um phat na chun, kei jong kahung phai a panin hung kigal jam in, chule tu le tu a hi Lamka Kamdou veng a hi ka um ahi in, ka um lona, ajeh chu le ka pa hin service abol jeh a khulanga jail department a ama SI a lamkai khat ahi jal a chu khulanga keiho hi ka khosah u ahi na. Chu hi sopi. Athang, nam lamkai ho lunggel ihelou, iti itosot thei ding ham? Thathang, nam lamkai ho lunggel kihelou, ipi ti kitosot thei ding ham? Tia nangin thudoh nahin nei hin na. Kipa umin. Nam lamkai ho in, eiho CSO hihen lang, chukit teng le Inpi hihen lang, chukit teng le KSO ho hihen lang, ipi hijongle, nam mipite in ahet dinga, nam mipite in het dinga poimo ho, chule nam mipite bol lou ding, chukit teng le gasei dinga chu, tu masang jep a Songpi toh Kanggui kijotmatna lampi a KSO Inpi in jong chelou ding, bandh sunga hi Kuki chate avah le ache le koimacha um theilou ding ahi tia amaho in, lamkai ho in thuphon ana nei jou ahin, ahinla sopi u le nao phabep ajui lou, lamkai thusei jui lou aum jeh in, Impact journalist, news reporter pa in eiho jal a 2025 Best Employee Award ana mu kha ahi. Hiche chu ipi jeh a mu them tile lamkai thusei angai lou jeh ahin na sopi. Lamkai ho hin phatseh a hi thuphon anei lou ahi. Central government toh free movement thu hihen lang, chule central government toh lamkai ho in talks anei phat, eiho MLA minister ho in talks anei phat teng le hin nam mipite henga thuphon ahin nei jiu ahi. Hiche ho khu ijui diu ahi. Lamkai khat in thuphon ahin nei phat teng le ijui diu, lamkai khat in nam mipite henga thuphon ahin nei phat teng le, kasei thei dinga jong chu Kuki Inpi ahin, chule Kukiland gamsunga eiho KSO ho in social media platform man ding dan le, chukit teng le nam thu hetchen lou a, eima lunggel suhto meimei a WhatsApp, Facebook, YouTube danga thu sei lou ding, koitabang asei aum a le, aphat dungjui a ama chunga hi action kila ding ahi atia thuphon ahin nei ho hi, hiche hi nam lamkai hon thuphon anei u hi nam mipiten ijui diu ahi na sopi Thathang. Na thusei chu chulai chu kan donbutna kahin pe in, Min Khongsai. Kuki la hi, pi sei Kuki la hi, a Kuki ahina kihet lou. Kichihsah kit u. Aboi e. Naga ho khula ipi akisei vang a. Ipi akisei vanga nang a um thei u nati lou ham? Na thusei chu amatdoh hahsa lheh jengin na sopi. Achun, hethei ding domin a comment hin bol in lang na. Ken eimi pau kaha het lou toh. Khatvei thasim kit ing kating na. Min na thusei chu. Kuki la hi a Kuki hina kihet lou, kicheh lou, kichihsah kit u, aboi e na, Naga ho khula ipi ikisei vang a nang Naga a um thei u nati lou ham? Nati dan chu koi nasei na ham? Kuki la hikit ngal a ahinla, Kuki ahina kihet lou, kichehsah kit nati chu na sopi. Koi nasei na ham, ti chu ipi point, ipi target nanei a nasei ham, ti jong chu neokhat nangin hilchenna, ahilou a le ipi ham, ka comment hin bol in lang, hiche dungjuia chu ken jong donbutna kahin pe ding ahi. Sopi Lamminthang Khongsai. Amun chat vang kasei nom poi, KPI district ahi. KPI district ahi nati le chun, inge aphetna amun a location ho nasei nom lou a jongle kho de pon ahinla, Kukiland gamsunga um, adehset a private clinic hong, chukit teng le hospital nurse ahin chule doctor ho henga nampi media in temna le thuphon khat kahin nei nomin, chule ngehna kahin nei nomin, gal hung kipat kum 2023 May nisim 3 nikho a, imelmateu Meitei hon Kuki chate jan khat kah a thah chai ding ihin got u, apat patna immediately, suddenly tah a ahinkho phal ngam a, chule lhakhat na jong alo mu lou, genthei hahsat tho, goju henlang, daikai henlang, ijat dap henlang sa jongle, gam le nam ngailutna jal chule gam le Kukiland gamsunga nunao chapang ho lungmong lhamong a achen thei, a imut theina dinga ahinkho phal ngam a volunteer ho, hospital dung ahin chule clinic dunga ahung phat teng le hin, hoitah tah in aseva bol u hitin, phatecha in anu apa hihen lang aji achate ho hijongle kicheck up sah dinga ahung phat teng le hin, phatecha in first priority hi peu te, ti chu adehset a Kukiland gamsunga um nurse hihen lang doctor ho henga nampi media in VV ho dingin panpina, chuteng le VV ho hi first priority na pena ding uvin temna le taona ahung kinei kit in, ijeh inem itile amaho jal a hi tuni phat na hi nang jong lungmong a naji nacha toh namut thei. Nang jong lungmong a nanu napa toh jingkal nilhah a ankong nasokhom thei ahin, nam sepai ho toh village volunteer ho, VV ho hi umda le tuni khophat na Kuki chate, minu mipa chate ho hi lungmong lhamong a i um thei lou diu ahi ti chu kigeldoh jing u hitin. Chule hospital dunga ahung phat teng jongle hin first priority peu hitin, phatecha in hoitah tah in houpi u hite ti chu Kukiland gamsunga um nurse ahin chule kineppi umtah le kisonpi umtah Kuki doctor ho, nurse ho henga nampi media in avel avel a ngehna le temna kahin nei kit ahi e. Min Khongsai, Lamjathang ho khu katina ahi e. Hicho behamna sopi nommo phamo sa hin lang. Kei hin nam thu hi kaha sei behseh nom pon. Lamjathang thu hi kaha sei hi jongle, i het soh kei u hi in, ipi chu hitale, athu hi i het nom uva le hin, ken jong ka video in nam lamkai ho hin kihoulimna ana nei ho video kahin upload in, hiche chu nana vet thei, hiche a kona chu nangin jong, ken kasei sanga nam lamkai ho in asei joh chu ngai le chun phajo ding ahi in, hitabang thu ho hi sei jong kasei nom pon, aban teng le chapang jong akihi nalai in na nam thu sei ding chuteng le, hiche ho hi kei kakum kalha jong alhing jep nai pon, chuphat teng le nam thu sei ding in jong kachapang in, hetna chihna jong hi kanei pon hiche jeh a chun, hitabang thu ho hi sei jong kasei nom pon na, mihem chun atutu aki-at ahi in na, hiche Bible a jong kijih ahin, hitabang a chu practical a jong mihem in ithilbol hi, eiman apha, mi khat dinga thilpha ibol a le chun, nikho khat teng le mi khat in jong ei chunga thilpha ahin bol teitei ahi ti jong hi ihe soh kei uvin, tuni kho a khat le khat kikah a, sagusep khat le khat kikah a, war sem nom ahilou a le ipi ham, duhamna jeh a thilbol ho hi nikho khat phat teng le hin, achunga hi Pathen in action ahin lah thotho ding ahi ti chu ana sumil hih in lang, nommo phamo ana sa hih in, ipi ham tile keima in hiche thu hi explain kabol a ken kasei a le chun, iti sei da ham, kachunga object jong lhung thei ahi jeh chun hitobang thu ho hi sei jong kasei nom pon, nam thu ho hi, ti chu, sopi Min Khongsai nang koma thulhutna kahin nei ahi in a, nomo phamo nasa hin kipa um e, nangin jong nalunggel nan sei chuteng le, lunggel sei theina a ka um jeh in jong, nachungin jong kipa thu kahin sei kit e. Lamkhogin Angsing, Sir, Sir pa Milong ho hi athu seiju, athu sei aboi jep jep tan, ilo a pha hitam o, lunggel hin sei o. Sopi, nathusei chu ahah thim in na, ipi ham tile, tu le tua eiho condition, eiho Kuki chate idinmun u hi, ipi ham, gal ni nei ding hi koimacha kinom lou peh ahi, nang jong nanop lou ding, ban tile ei jong kinom lou, chukit tile, eiho lamkai ho jong koimacha jong nom lou ding ahi nai chi, ihe soh kei uvin. Ipi kisei da ham, Milong ho, amaho umchan, khanchan, chuteng le, tu le tua eiho chunga ahem dan u hi hin sei in keima lunggel natin, keima lunggel chu hilou vang chun, keima nangin sopi Lamkhogin in thudoh keini hin nei hin na, kino answer nan peng katin, keima lunggel, nang lunggel hile chun kin nang, sei da ham, answer kapeh thei nahi na, nangin kei dohna nahin nei jeh a chu kin answer kin nahin peng katin, keima lunggel ahile hin. Tu le tua hi Kuki chate in gal ni nei ding hi koiman kidat thei lou, koiman jong kidei lou hi. Amaho chu ikicha ve ahilou a le ipi ham amaho toh hin, chiho lang panga chun kin kasei hi poi. Tu le tua Kuki chate idei u hi a le hin separate gam tum chipa hi ahi. Iam ti a, Milong ho toh ihung kidou kha uva le hin, Meitei ho in Imphal tolpi a kum 2023 a, isopi, inam nungah ho, akiu changa akai a kichepna anei ho chu, alha u lungmong lhamong a um thei lou ding ahi. Nam volunteer ho in gam le nam a dinga ijat ahinkho aphal u hitam. Minu in achate chunga ijat mitlhi lonna um tam, nam mitlhi lonna hi ijat hitam. Gal ni inei uva le chun, hicho jouse chu kichai ding ahi. Chule, lamkai inei uvin, CSO inei uvin, Inpi inei uvin, KSO inei uvin, aban teng le, eiho nam sepai inei uvin, village volunteer inei uvin, bol ding, toh ding, khoi ding, tham ding ahi a le chun, lamkai ho a kona hihen lang aban teng le, eiho kineppi umtah, inam sepai ho ahin, nam volunteer ho a kona hin thuphon anei diu ahi. Hiche phat teng le chun, Kuki chate in, mi jouse in, pan in lah cheh diu ahi. Hiche masanga chu, khat le ni lunggel suhto meimei ahilou a le, ipi ham ga viral na ding ahilou a le, ipi ham Kukiland gamsunga mi hetthei ga hina thei meimei dinga lunggel chang vel a, ipi ham knowledge jong neilou ahilou a le, ipi ham lamkai ho a kona thuphon imacha umlou, lamkai hon sei o tina imacha umlou a, thu le la sei da ha. Unnecessary lou hung kiphong ho hi, chu hi, ipi ham, tahsan lou ding, aban teng le isim, sim jong sim lou ding hi, chu hi sim a kona hi, ilunggel jong se nom aban teng le, ipi ham, eima, ilungthim jong hi, asatah a toh kha nom ahi in a, tu le tua hi, amaho toh eiho hi kidou ihi nai pouvin, amaho atosotna le amaho a support chu, kin evidence a proof kanei a kin kasei ahin na, ka video a jong kin kahin upload in, Makhan a, Songpi toh Kangui kikah bandh ana bol le lai, tahsatah a bandh ana bol lai, chomkhat teng le, Foothills Naga Coordinating Committee ho in press release khat ahin bol in, Songpi toh Kangui kikah Kuki chate che thei ding tai tia amaho in hiche fake press release khat ahin bol lou toh kilhon a chun nam mipite ache dinga hi ana kigong ahitai, ahinla sopi u le nao khat le ni hin, Sir Mangneo, hitabang tabang thu kajan, dih ham dihlou ham, ipi ti ham, nang news phong khat nahi in, news nahet ding hi hilchetna nahin nei in, ati. Atin kidang apat pat a chun, khulanga um eiho Kuki haosa ho hi phone kabol peh jin na, thudohna kanei peh jin. Ahile, ama a kona thu kajah dan a chu hi a le hin, NSCN-IM ho ahin, chule Asang Kesar kitipa ahin, chukit teng le Meitei ho hi nasatah a kitho dan u hin aseiyin, angainom jouse in jong, ka video in jong aumin, kin jong news kan upload na chun aumin ana ngai thei u hin na. Hichu he sopi, bol ding toh ding khoi ding aum a le nam lamkai hon hetsahna hin nei ding ahi ti chu keima lunggel ahin na. Tuin, sopi Lamkhogin Hangsing, nangma in ipi ti lunggel nanei em? Keima lunggel chu pha nasa am, ahilou le na confuse am, ipi ti am? Chuchu comment a donbutna nahin pe thei, naboi lou a le comment in reply nahin pe kit o. Min Khongsai, like. Kipa ume na, like nahin bol chu. Mamang Dimngel hinge, kajolpa hi dan hi. Sir pa, Kukiland ni, Kukiland ni iti u hi, hoilang gei hitam, kin vang kasei ngam tapoi. Kukiland, Kukiland iti u hi mipi jousen tuni chan geiya separate gamtum kimu lou hi nangho kiu nahi pon na, kei jong kapuna mama jengin. Eiho in, amin kaga hei tan, Doctor itham khat ahin, nahon jong ama video chu nana ngai kha lou ahin. Kuki ten separate administration idel u hi, eiho tua state toh kikapto u ahin, gamtum muna dinga chu central government toh kikapto ngai u. Central government toh kikapto lou a chu ipi ti Kukiland gamtum ipi ti mu thei dou ham tia, amin chu kaga hei tan na. Chomkhat la chu video hi ahung ha viral lheh jingin kin jong hiche video chu kana ve kha in aban teng le. Hiche chungchang a chu content nei daham, sem daham kati le kasem nom jep pon. Kukiland muna dinga chu phat hung lut nalai ding ahi. Mizo te in Kukiland, sorry, Mizo te in Mizoland adel uva chu kum 20 val kahet khel uva le hung lut ahi. Tua eiho Kuki chate in kum ni kum thum bep, kum ni ho aham ham a hung che nalai hin. Hiche a eiho in Kukiland akimu poi tia eiho in nam lamkai ho ipi abol hitam, aban teng le CSO ho in ipi abol hitam, Kuki MLA minister ho in ipi dinga hi central government toh, Ministry of Home Affairs, MHA toh talks anei lou ham separate thu a. Ai nasatah a lamkai ho han themmo ichan u hi na. Hiche ho hi mipi ho ilunggel u pa hi hoilou. Thil kiti hi kinoh cheng chunga thil hi che thei ahipon. Ipi ham tile, thil jouse hi process um hi na. Hiche process dungjuia chu thil hi a process um ahi. Eihon 1-3 a mu le ding ti chu thil hahsa khat ahin, hiche jeh a chun sopi Mamang, nangin jong ana ngah lal hih in lang, Kukiland imu theina ding uvin, nitin phat tinin muntina um Kuki chate hon, Kolning lia um Kuki chate hon, itaonauvin ana geldoh jing u hitin, athupi pen chu hile central government toh talks nei MLA minister ho, Pathen in lungthim chihna apeh a, aban teng le central government akihou phat teng ule, asei dinga point chat chat asei lhah thei uva, chuteng le central government in Kuki chate ngailutna anei theina dinga, mercy anei theina dinga hi, thupi pen chu hiche ahin, chukit teng le eiho in lamkai inei ho jong Pathen in hatna apeh jing theina ding. Chule frontline muna um village volunteer ho ahin, chule eiho nam sepai ho jong Pathen in Joshua henga asei tabanga chu, hatnin lang hang poupou in ati banga chu, Pathen houpina achan thei uva, Pathen songpuma amaho in hem le thal adop uva, imelmateu masanga akimaitopi thei jing nadiu, chuteng le imelmateu masanga ijumso nalou diu va, amaho dinga jong taona a ina kop doh ahi, ti chu sopi Mamang, nang thusei chu donbutna kahin pe ahi na. Seipu Neo Singson. Ipi, chibai nan bol hinge na sopi. Or na tau tin. Lamminthang Khongsai, sir. Sir, katoh le laiya, sir, katoh len, kalal val, natoh kalal val in imu tange. Hinge nge na sopi, Lamminthang kipa umin ka live join in bola, nang jong natoh nalal, tulai hi natoh khang ahin, ipi ham, lou bol phat, aban teng le, ipi ham, natoh phat ahin na, mi jouse kilal soh kei ding hin, kei jong tuni chu aboi chang jeng hi, live kan bola le, wifi hi hoi be lou, 4G pa hi kana ki connect kha in tin, 5G pa hi kana ki connect kha lou hin, chea chu khatvei vei le khun disconnect hung chi ji, hichea kona chu an tha bol kit ji a le hin, sopi u le nao ho jong phatdet mo mo na nasa lheh uvin na. Natoh lal kihi jeh a jong chu, chuti ahin na, nei na hethem uvin na. Hinge, na mangpho na sopi. Pathen in damna eipeh uva le, jing nikho phat teng le, kitha muto kit e, kipa aum mama jeng in ka live join hin bola na lunggel na hin sei ho chu, kipa aum e. Jamminthang Baite, sir pa, na muna ding a, sir pa, sa muna ding a hi tao hat angai ji. Hinge adih mama jeng e na. Sopi Jamminthang Baite in ahin sei chu, sa muna ding a, gamtum muna ding a chu, Pathen a kibulphu masat ngai, Pathen i het masat angai jin, Pathen i het na le hin, Pathen in alampi pi i hin gotpi ding, Pathen in alampi pi i hin bolpi diu ahi. Hia chun Kukiland gamsunga um sopi u le nao, nu le pa, loi le pai, chuteng le adang adang ho in jong taona hi, eiho Kuki chate in separate i muna ding uvin taona ha nei ji nei u hite, ti chu nam mipite hingin avela ngehna le temna hung kinei kit in. Tuni lhah phat na live join hin bol ngailu a nam mipite ho chungin jong kipa thu kahin seijin. Live hin join hin bol a nam mipite ho in share nei hin bolpi uvin lang. Tukum hi, tulha hi kin 50K kaphasah kigot hin na. Sopi le nao ho in, comment in phabep na hin sei uvin sir, ti phat teng le 50K na hin phasah ding ham, ngalal aum e, tia comment bol jong atam lheh in, 50K kaphah gangchal ding na dei uva le hin, sopi le naote ho in, ka video ho hin chule ka live stream ho in chu hi share nei hin bolpi uvin ti chu nam mipite henga ngehna kahin nei kit hin, ei jong kam mol kihi in thusei jong akithem be pon. Hia chu thil akibol jouse hi nam ngailutna jal a kibol, chuteng le nam a dinga pan kila ahin. Chukit teng le, deilou umtah khat chu, nangho in jong live join hin bol a nam mipite ho in jong, na lunggel hin sei uvin, comment in na lunggel hin sei uvin lang, aban teng le ipi neidoh nom uvem, nangho in jong hin sei uvin, kin jong nangho nam mipite koma ipi kadoh nom am, kin jong kahin doh ding, lunggel seikhomna phat chomkhat hi nei u hitin, tulai hi gal le tol hi um didi, um didi, um didi, umlou tabanga hi um ahin na. I het ma bang uva hin, Milong ho kisahna hi seidaham, ponat jong aum thouvin, deilou jong tampipi hi aboldoh uvin amaho in. Kukite in imaban uva hi ipi ihin to diu ham, ipi ihung ti diu ham ti hi kisei theilou ahi. A video seh a jong kana sei jingin, adehsahna Milong ho toh kicheng, Kuki tahchanu ho kichih thei uvin. Kichih thei kalval a hi thil pha ding aum tapoi. Example kipe hih hen lang, kipe hih jongle, kum 2023 a imelmateu Meitei hon tahchanu, Kuki chanu ho ana bolna ho ima jouse namu soh kei diu ahin, hichea kona chun kihilna in nanei diuvin, chidang namdang ho toh kicheng, Kuki chanu ho koma hetsahna avela hung kinei kit ahi e, Lamminthang Khongsai. Sir pa, video, Sir pa, video ve jouse mangpha hinge, nang jong na mangpha in lang, chukit teng le, Nampi Media online join hin bol jouse jong isopipa uvin mangpha ihin thot cheh uve na. Kipa um e, khat le khat eita ikingailut uva, khat le khat eita ikitosot to uva le hin. Kipa um mama, chedam thanop nop jong aum jeh in, news sim ho jong thanop aum in, chukit teng le gam le nam a dinga jong panlah jong hi anom mama jeh in ahi, ahinla. Akum le khat le ni sopi u le naovin ipi ipi ham pouna thu nahin sei ji phat teng u le hin anom mo jeh in kei hin message hoilou ti dan chu news ho hung kisei ji aban teng le hiche dunga message hoilou ho, comment hoilou hung phat le khu kei hin chedam ka delete chat chat ji hin, hitabang thu hi social media ga sei ding ti ho hi chedam kei jong ka thase hin, chukit teng le, jani khatvei ni a pat na chu sei ding kana ha ti ahin, ahinla ka sei man be pon na. Keima YouTube kihon dan thu hi neokhat chedam, koima nei dong hi un le chun neokhat kin hin sei in kate, hiche thu a hi kana ha bui lheh jeng u ahi in na. Nampi media, nampi media, hiche lei lei a hi, ipi ham troll sotpi hi in akibol ahi in. Asei nauva chu ipi ham nangin mi channel min nakigu e ahilou a le, ipi ham thil tampi hi ina sei u aban teng le warning jong ina kipe, na channel hi report kibol ding aban teng le, na channel hi delete kibol sah ding ahi ti loi, chukit teng le, kanu kapa chan gei jong hi eina dem u, eina tam u ahi nalai jin na, hiche tabang u hi ahithei le hin bol pou hite. Kin YouTube channel kan kihon a chun nampi media adang adang um kin ima kin kahe pha poi. Kin kagel ahi, kalungthim a kagel. Kei hin ipi content, ipi purpose kanei a kin YouTube account hi kin kakihon ham ahilou a le hiti jong hi, comment bol ho in neokhat hi ga geldoh jep u le chun pha kasa ahin na. Imacha geltohna bei, imacha thu le la, imacha umlou a directly a nangho in hiti a hi comment nabol u, nampi media chu aumsa ahitai, nampi media chu mi a hi nangin nakigu e, na channel hi report kibol ding, ki delete sah ding ti ho po comment nahin bol u hi aphamo, phamo kasa lheh jeng in, nommo jong kasa mama jeng in na. Nampi media ti a, nampi min ikisah a, nam a dinga na itoh lou le chun, i nampi media kisah lou chu imacha phachom lou hi. Chukit teng le troller ho henga kasei nom pen chu hi a le, eiho Kuki society sunga hi kitosot, support kibol hi alhasam mama jeng in na. Hijeh a chu hitabang ho hi bol pou hite. Nampi media min ikisah a, nampi a dinga na itoh lou le chun i media kisah chu kan lou, point ni channa. Nampi media hi kei semsa jong hilou, koimacha semsa ahipoi. Tua YouTubers thah ho in anop nop akihon thei, adei dei akihon thei, XY anop nop akihon thei a. Tia ka thu bang ahin. Tua hi kei min hi nampi media Mangneo ahi na. Ale YouTubers adang ho khun ahilou le sopi u le nao social media pat na sum le pai lo nom, sum le pai hol nom, insung genthei jeh, gal le tol jeh a sum le pai hol nom sopi u le nao ho in YouTube channel khat ahin kihon a, kei min kibahpi khat chu nampi media Mangneo ti ahin kisah tai. Lekin ama koma chu kin force kabol thei lou ahi. Ipi jeh ham iti le, amin chu Mangneo ahi, anu apa in ngailutna neitah le api apu in ngailutna neitah, insung mi in Mangneo tia amin sah khat ahi jeh chu kin ama chunga object kabol thei pon. Chukit teng le nampi media ahin kisah jeh, nampi media ahin kisah jong chu kin ama chunga ipi dinga nakisah ham, ka channel min ipi dinga nakigu ham ti seina thei dinga chu kin right kanei lou ahi. YouTube in phalna apeh ahi. Ahinla YouTube in phalna apeh lou chu hi a le hin, mi video khu kilah thei lou ding, mi video khu kigu thei lou ding, hiche bou khu hi YouTube in aphal lou chu. Hiche jeh a chun hitabang comment hoilou ho hi avel a vang hin bol kit tahih uvin, bol jong hin bol tahih uvin. Nampi Media Mangneo tia keima in ka channel min kakisah lona ajeh ho chu keima in tuni kho a nam mipite henga phonlhahna kahin nei kit ahitan. Iam tia sopi u le nao koi tabang in, keima in Nampi Media Mangneo tia channel kamin jeh a kanu kapa ahin tam ahilou a le, hiche jeh a ipi ham jum mo jam mo ihin ho avel a hung um kit le vang, nungmo phamo na nasah lou diu. Ami kiholdoh ding, eiho in dan dungjui a ama chunga chu salam kisah sah ding ahitai ti chu, tuni Nampi Media in live kahin bolna a, nam mipite het ding le troller ho het dinga thuphon kahin nei ahi na. Nungmo phamo na sa hih uvin, kalunghang jong hipoi. khatvei hitalou, nivei hitalou, vel tampi hi, hitia hi troll hi kibol, hitia hi. Keihin seilou ding, seilou ding, seilou ding, phanante, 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 kana ti excuse kana bol hina. Vel tampi hi excuse kana bol ahin, ahinla. Ham, asei hon, asei thotho, aseisah ho jong kahe nai, ahivanga khin. Amin jong seipong kating, imacha phongdoh pong kating, alethuh ding chu Pathen aum nai, phula ding, hijeh chun, imacha kalung neo poi. Thangboi Khongsai Official, Sir pa, janpha. Hinge sopi, nang jong janpha. Kuki title deilou a Kuki mina politic bol ho hi iti nagel em? Seiyo. Hinge sopi, nang jong janpha. Kuki title deilou a Kuki mina politics bol ho hi iti nagel em? Kuki hinom lou a Kuki mina politics bol ho chu ipi ti jong kigel chom da ham na. Hitabang ho chu abol lou a pha e kati jeng e kei vang na. Kasei thei dinga chu achesa thu hijongle phung le chang demna man ahilou a le phung le chang thu seinomna ahilou a le phung le chang demna thu kasei jong ahipon, aban teng le ngailut umtah Thadou sopi le nao ho nana um kha uva jongle ana lunghang hih uvin lang. Asei thei dinga chun lamkai pa in clarification khat ahin bolna chu, Thadou hi Kuki noiya um theilou ding ahi, iti jongle um theilou ding ahi, atina hiche thucheng hin namsung ahol ling lau ahi. Kasei thei dinga chu keima gel dan le, ban teng le keima het dan le, lekha kimu dungjuia, aban teng le miching mithem hon athusei dungjui le kahet dungjuia chun kin kasei lang. Kuki title deilou a Kuki mina politics bol ho hi abol lou a pha ahi, kati nom ahi. Ipi jeh ham iti a le hin, tua hi eiho hin gamtum sa idal u hi Kuki mina idal u ahin na. Chidang namdang mina idal pouve. A central government in jong thengsana asei tai, keihon Kuki kahe ve, adang kahe pouve, ati chai soh ahitai. Hiche a jong chu amaho in apom lou uva le chun ipi kisei thei da ham na, amaho chunga um ahitan. Hiche jeh a chu hitabang thu ho hi isei a le hin, thil tampi ahin tongkha nom jin, thil tampi ahin cover nom jin na, hiche jeh a chun hitabang thu le la ho hi, iham, sei jong kasei nom pon ahinla, isopi pau Thangboi in thudohna chomcha ahin nei jeh a chu kin jong donbutna kahin pe ahi na. Hoiya, sopi le nao koi tabang angaima i um kha uva jongle, ei jong lungmol a kihi in, chapang cha a kihi in, nam thu sei thei, nam thu jong kiha het behseh pon, het kham kham a hi, hitia in jong nam mipite ngailutna jal le kachan khompi, kanam mipite ho ngailutna jal a kin jong sharing kahin bol ji mai mai ahi bouvin na. LH Kamboi, kipa ume, sopi, nang jong nilhah pha. Live join nahin bol kit in, hijeh a chun nachung in jong kipa thu kahin sei kit e. Chonkholal Kuki, Sir pa, Hindi a jong news hin bol ji o, jat dang hon jong ahet theina ding. Hinge sopi, kin jong Hindi a hi news bol ding ti hi sei da ham, masang gal a tol ahat lai tah chun kin jong Hindi pao a hi news hi kana ha sei ahi in, kei news seina a kon in jong Aaj Tak ahi in, chuteng le NDTV, ban teng le adang dang ho in jong hin ana hedoh in, line jong hi ana kinei ji, amaho in jong kei koma hi mail a pat a ipi update um tam tia hi thudoh ahin nei jiu hin, tulai hi ipi dinga kasei lou ham ti le hin, jingkal a ka thusoh kahin update nau chu kasei tan, tu le tua hi nampi media hin project kinei ahi. Ipi ham ti le central government het ding khat teng le India gamsunga um kol le vai ho het dinga thuphon inei phat teng le chun high quality camera kingaicha ahi. Hiche high quality camera chu seidam kinei lou ahi jeh a chu cho ding iti le sum le pai tampi lut ahi. Sum le pai tampi lut ahi in keima budget in ato lou ahi. Second hand a jong hi kana hol ahi tan ahinla, Ka budget in ato lou jeh a chu kana kichoh lou, kana kichoh doh jou lou ahi na. Hia chu ka video a kasei tan, Nampi Media hin ngailu nam mipi te hon akithopi nom ho in, tia ka GPay number jong kapeh ahin. Camera hoi khat kahin, Pathen in pha asah a camera hoi khat kahin kilah doh phat teng le Hindi pao a jong kahin continue kit ding ahin, tu le tua vang chu le voice a pat a vang chu kahin cover ding. Tu hapta sung vang hi hin sei nai pong kating, Pathen in damna eipeh uva le hin jing hapta next week a pat a hi kahin sei pan ding ahin, ahinla tia video ho a hi kahin bol lou ding. Ipi ham tile phone a pat a hi high quality HD um thei lou ahi na. Hijeh a chu ipi ham tile eiho Kukiland gamsunga chu hi a le kasei dinga chu eiho le eiho kikah a chu kihetthem tona understanding chu um thei ahin, ahinla chidang namdang ho in angai dou, avet dou phat teng le chun video ho jong hi theng sasat ngai, ban tile athuchang ho theng sasat ngai ahi na. Ati lou a le eima in point ijat in kisei jong le i video chu clarity um lou a le chun mi interest anei lou ding ahi jeh chun hapta kit phat, next week phat teng le khun Hindi pao a kahin sei jom kit ding ahi. Kipa um e na sopi, Hindi pao a news kahin sei ding jong deilhen nahin nei jeh in, nang chungin jong kipa thu kahin phong kit e. Jingkah a ka news chu ana ngai u le chun kin jong hem hitia kasei dinga chu live a hem panpina kithum ti ho hi bol jong kabol be nom lou ahin, ahinla mihem chun upai inei lou phat teng le khun nam mipi te henga hung kitao ji ahin na. Upai ho inei phat teng le khun eima in kikilam ji ahi. Gasei, example khat gapeng katin. Vacham in chu kahai tan, ji railway station dunga khu atam atam ji ahi na. Bel khat na khu tui hi neo themcha khat um hen lang. Ale vacha khat hin hiche tui chu don nom hen lang hile, adon thei lou ding ahi. Ahinla songchang neo, aneo, aneo khun ti khun, hiche bel sunga chun ahet, ahet, ahet le chun, bel ahung dim phat teng le chun tui jong chu da cham lou a hung dim ding ahi. Hiche phat teng le chun, hiche vacha chun nomtah a tui chu akichip vase ding, oi vase na akichip ding, aban teng le nomtah a alha ajam a galeng thei ding ahi. Hibanga chu Kuki chate in jong, Kukiland gamsunga um nam mite in jong, Nampi Media chu cheng khat cheng ni a nei kithopiu va, chuteng le ingailu a, anam mipite hon cheng khat cheng ni cha hijongle, 50, 100 cha hijongle, nei kithopi uva le chun, hicheho jouse chu ahung kikhol phat teng le chun, kin kaneipa toh kahin belap le chun, in chohdoh jou dou ahi ti chu, Nampi Media YouTube family ho henga hetsahna kahin nei kit ahin, koima force vang kin kabol pon, chukit teng le ipi ham, keima personal a manna ding ahilou a le kin le dong a manna dinga keima in nam mipite henga donation kabol ahipon, nam natohna dinga kin donation kabol ahin, tu le tu a hi mun khat a thusoh a, ahilou le mun khat, thil khat aum tai, boina khat aum tai. Apat pat na khut a, chi chu kichi ji ahi nai, ahivanga, iti sei ding ham. Amun tah a shoot ga bol ding ti ho khu thil hahsa ji hi, iloi ipai ho koma khu camera kithum ji a, bai chomkhat, na camera hin vai ta ding kating, shoot hin bol in kiting, hichi jou phat, nilhah phat, inan le pe kitang e, kitia khu. Kimang ji a, boina umna mun cheh a hi kakichi ji a, hitia hi shoot kibol ji a, aban teng le nam mipite ngai ding le nam mipite vet dinga hi Nampi Media channel a hi upload hung kibol ji ahin na. Eima, eiho in, Nampi Media YouTube, YouTube family eiho in camera inei phat teng u le hin, midang ho koma jong thum ngai talou ding, aban teng le kin jong genthei kathoh talou ding, kiboina khat aum a le jang pat na, gari start kakibol a, kagadal thei ahitai. Tua hi kiboina khat aum a jongle, kichi vah vah thei lou. Mi khat koma camera iloi pa koma bai, na camera nei ga pe ti diu, tia khu thumna kinei ji hin na. Hia chu Nampi Media hin support nom ho, chuteng le Nampi Media Amachal ding dei ho, nam mite ho in, atosot nom ho in, jingkah ka video a chun keiman ka GPay number jong ka pe tai. Ti chu tuni lhah pat a live join hin bol a nam mipite ho hin, chule ka YouTube family ho henga hetsahna le thuphon ka hin nei kit ahi e. Tuni lhah Nampi Media in live ka hin bol hi, na jao nau WhatsApp group dungin share na hin bolpi cheh ding uvin avel in jong hetsahna ka hin nei kit in. Injo a, thusoh chu kana sei chai tan ahinlah, achaina in hin sei kit lang. Akhatna chu hi a le hin, achesa lhajing nisim 6 kum 2025 nikho a, Thadou lamkai mi 17 Imphal tolpi a gakal songa i melmateu Meitei narco terrorist CSO ho toh talks aganeina thu uva chu, Chonkholal Lhouvum, ama chunga Assam Kuki Inpi in asuhkhelna chunga Kuki Inpi ang le mipi anga ngaidam akithum ding, chule Kukite dan dungjuiya ama hin salam asat dingin Assam Kuki Inpi in jong Kukiland gamsunga cheng nam mipite het dingin thuphon ahin nei kit uvin. A point ni channa chu hi a le, achesa kum a, kum 2024 toh 23 kikah a, melmateu Meitei ho toh i kihaboi lai tah uva, Thadou lamkai Lamjathang in press release ahilou a le, i melmateu Meitei ho toh talks anei, ajat jat ana bolna chungchang a, nam ngailutna jal a, nam volunteer ho in Lamjathang ama hilna ana nei nau hiche video chu avel a Meitei narco terrorist ho group ho hin ahin thah viral sah kit in Kuki thingnoi ho in Lamjathang warning ape tai tia, amaho in social media a thuphon ahin nei u, chule athah beh a hiche video hung viral ho hi nam mipite in ina tahsan lou diuvin nam mipite henga hetsahna le thuphon ahung kinei kit in ahi. Chukit le, tu le tu a, lhajing nisim 14 kum 2025 nikho a, Milong ho in Imphal a pat Senapati gari neo hihen lang gari len hijongle, amaho flag akitah lo nau ajeh chu hi a le 79 alhin ni Independence Days nikho amaho in anit u ahin, chule sopi u le nau phabep min i ati le hin, Kukiland gamsunga hi Milong ho in nomsa tah a hung lut thei uva amaho flag ahin kitah thei u ham tia, sopi u le nau ho in thudohna phabep jong hi WhatsApp group ahin social media platform chom chom in jong ina nei uvin. Thusoh kimu dungjui a chun Kanggui SP pa jong amaho lutsah lou dingin thupehna ana nei uvin ahinlah Meitei ho politics ana lut tah jeh chun khamjou ana hitapon, hiche jeh a chu Kukiland gamsung ahin hopa kha ahi tin thusoh khat na chun ana kimudoh thei jin ahi. Tuni lhah thusoh ho chu hichan ahitan. Tuin sopi u le nau koitabang thudoh nom ahilou a le lunggel sei nom nanei nalai uva le comment hin bol uvin lang, phat chomkhat hi ana kihoulim khom kit u hite. Aum talou le, lhajing nisim 14 kum 2025 Nampi Media live join hin bol a, chule nilhah thusoh hin ngai ka ngailut ka nam mipite ho jouse nabonchauvin mangpha. Video thah isem kit uva live a ikimuto kit tokah seuvin Kukiland gamsunga cheng hihen lang Kolning lia um ka ngailut ka nam mipite ho jouse Pathen in ibonchauvin iumpi tauhen. Nabonchauvin mangpha. Ai. Ai, ai.